mi nan dee lar. Kä news ti kɔn in te kui̱ ɣɔw mi kɛ kui̱ ji̱ känyɛ mi ca ɣɔw kɛ ca kɛ naŋ. Ŋotdɛ ŋuɛnɛ ka lätdɛ anytime. Diɛ loc ɛ kɛn. Kui̱ ɛmɛ ɛn ɛ kä Pangak, ɛ wä thɔŋ ɛ wee tuŋ ɛmɛ kui̱ yiër. Cɛ rɛ mɛ ciaŋ ɛ ko̱r cɛ tuɔɔnä panɛ jɛ last week canɛ jɛ lar ɛ ko̱r ɛ wä ko̱r ɛ tɛ thi̱n kä tɛ̈dä kɛn ɛ wee nä kɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ Russia nä kiɛn ca tha̱a̱ŋ na lɛ käp nɛ tëë kɔn ca käp tëë lar yɛ. Ci na cikɛ liɛp cɛ na bo̱o̱ lɔ̱ŋ panɛ jɛ. Ci cɛ bo̱o̱ cɛ kɛ bo̱o̱ lɔ̱ŋ panɛ jɛ. Ɛn dhɔl kɔn ti kui̱ yiër kä tuŋɛ. Cɛ kɛ bo̱o̱ kɛ tayara. Ci mani mëë ci dhɔl ca guic ɛ kɛn ɣöö bo̱o̱k ni tayara kuɛ jɛ kɛn cɛ rɛ mä thin i̱ ben piny. Ci mani mëë cikɛ ca diɛ lɛ a jɔw. Ca ci dhɔl a lɛ a jɔw. Ci mani mëë tayara kuɛ la bo̱o̱k ni tayara duŋ a ko̱r mi tayara kɛ piny. Kä dɔŋ den ri dhɔl kɛ den kɛ kuliŋ but a ko̱r mi bo̱o̱k ni kɛ tayara. So ŋäni ca guic ɛ kɛ mi bo̱o̱k kɛ tayara mɔ. Cɛ tekɛ wä ba diɛ lɛ a jɔw. So ci dhɔl ca rɔ tiɛ jɔw kä rɛy city kä ɛ lap rɛy dɛn tuŋɛ. Ca rɔ tiɛ jɔw. Cɛ rɛ kɛ mëë danɛ ca guic kä Nasir bä mëë ca guic ri wä nɛ nɛ bo̱o̱k ni tayara. Ci na rɔ diɛ lɛ a jɔw. Cu na rɔ lɛ a jɔw kä Nasir. The same thing. Kɔ ci län tayara. Ca rɔ nyɔk lɛ jɔw bä ɛn garä. Mi nani nɛ min te thin wä nɛ mɔ jɛn wä ca rɔ lɛ a jɔw. Cia nɛn bä kä Radio Tamazi kɔn na ca rɔ nin kɔn dial kä wä nɛ nɛ ci garä nani kä ba mi lial ab garä dani mi wä Nasir. A jɛn ci wä dhɔr in cɔal a tuŋɛ. Ko a jɛn deputy chair duŋ operation duŋ janä. Mi ca bä kuany ko mi cia Nasir käp. Ca ko naŋ tawala ca jakä deputy operation, chief of operation. Ɛ jɛ ram inan kä bä ko cɛ wä Nasir, kä cɛ bä wä tuŋ ɛ tädi. Kɛ dɔŋ bä kɔn la mam bä dɔŋ ba jakä ni jɛ kä chief of staff, ɛ ŋa̱r nan la wä nyi kɔn mɛ te ciö nuɔrä mɛ. Dɔŋ ɛ jɛ ram inan ni nɛ min ba jakä chief of staff kɛ ba jakä deputy chief of staff kɔn te pa nyɛ deputy chief of staff for operation. A jɛ nan te ni jɛn thin nɔ. Ɛn wä nɛ nɛ, ba nyɔk luɔc ɛ ŋuɛnɛ kɛ cap nyɔk luɔc ɛ ŋuɛnɛ. Ma ka news kɛ ni jɛ ɛn ɣöö ba nyɔk luɔc ɛn thin ɛn walɛ mɛ kɛ run kɛ muɔl ɛn ko̱r kɛ cap bi nyɔk luɔc thin. Ka news kɛ ka ni jɛ ko cɛ bi mɛt. Ko jɛ ko bɛ mɛt yɛn nuɔrɛ bɛ jɔn ni ɛ ba ko̱r ba nyɔk luɔc thin walɛ mɛ kɛ dɔŋ, ci garɛ ci kɛ ready kɛ ɣöö boni mi a boni kɛ ci kɛ ready kɛ ɣöö ni ba ko̱r ba nyɔk luɔc thin ɛ kɛn. Ca kɛ tiam kɛ bonä, ca kɛ tiam kɛ bonä, kɛ bo kɛ nhial. Ɛ jɛn ci kɛ tiam cɛ ri mi dan ciaŋ ɛ bä mi cɛ kɔn tiam. Kä Nasir kɛ bonä kɛ nhial bä. Ɛn wun nɛ solution dɛ bɛ la ŋu, dɛ mi go̱rɛ kɔn wärä banɛ ku car thin solution. Riɛ nhial mɔ, mɛ pen na ciaŋ ɔ, banɛ lɛ go̱rɛ solution dɛ. Cu tarɛ pin, arɛ pin, gaat ka thin, Kuoth kɛ jɛ nan bi na luä. Ciɛ wun nɛ balɛ wun nɛ ɣä tɛk ram bi na luä ko canɛ lät canɛ contribution ni ŋuan canɛ kɛ lät. Canɛ tɛr kɔn ni ŋuan canɛ kɛ duan. Ko̱r ɛmɛ thil ram kɛl mɛ kɛ tɛr. Thil ram ba mɛr wun nɛ ko̱r ɛmɛ. Ɛ ka tɛr ɛ ŋa kɛ ka tɛr ciɛ nyɛ ŋu kɛ ka tɛr group. Kɔn cuɔn rɔ bel. Especially yɛn ɛ ti kɔn ti la mi ko̱r ben pedun. Cuɔr la bɛlɛ cɛ kɛ yɛn ji̱ Pangak. Cuɔr la bɛlɛ ɛ ko̱r kɛ ciɛ nyɛ ŋu ben ɛ ko̱r ti ciɛ nyɛ ŋu jɔr nɔ bɛl cɛ gɔaa. Duɔr mi cɛ tiam bia lar jɛn cɛ na tiam. Cɛ dual ɣöö ca i̱ tiam. A jɛn ta̱a̱ dee ko̱r la tiam kɛ ji̱, la tiam kɛ ji̱ bɛ ŋɔaŋ bi rɔw rialikä. Biɛ guic ni tiam kɛ ji̱, tiam ji̱ wäni. Mä tiam kɛ ji̱ kɛ mɛnɛ biɛ wä go̱r cam mi nan bi kulɛ ben jɔw kɛ jɛ. Biɛ ko̱r biɛ kulɛ ben nyɔk kɛ resume agɔa. A jɛn ta̱a̱ dee yɛ la juɔc kɛ ji̱ jɔw kɛn season mɔ kɛ ruɔn mɔ. Ba yɛ moc, ba yɛ juɔc jɔw ram mi nyieny kɛ yɛ bɛ juɔc jɔw, lakin kɛ tactic dun nan in cia wä ŋäc kä wä ramɛ, cia ŋa̱c in juɔc kɛ yɛ luŋu. Jiäk ni mɛ kuɛ mi nan in juɔc kɛ ni ciɛ kɔn nuɔr canɛ ŋa̱c in nan in juɔc kɔn mɛ canɛ bi nyieny nɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. La bä la cual kɛ tayara kɛn kɛnɛ tɛ̈t, la cual kɛ tayara kɛn. Kɛnɛ Russia nɛ kiɛn ba kɛ cɔl kɛn ba kɔn kulɛ bä bo̱. Nɔn canɛ jɛ ŋa̱c in te di pany. Ɛ woo nin tiam kɔn, ɛ canɛ jɛ ŋa̱c. Bɛc ni mi kuɛy ni mi nani nɛ, min tiam kɔn. Mi kuɛy ni rɔc ni kɔn gar di na wul tiam di. Cuɔrɛ jɛ jak kä tɛɛr kam ni kun yɛn gar ti kɔn in, ti kɔn i̱ kä tuŋ ti kɔn i̱ ca rɔ withdraw kä tuŋ cuɔrɛ jɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ la tɛɛr kam ni kun. Cuɔrɛ jakä bia wee juɔc kɛ na kɛ kui̱ ŋa kɛ kui̱ ŋa kui̱ ŋa. Cɛ gɔaa. Thilɛ kui̱ ram mi juɔc kɛn ji̱ go̱lä. Bä bi wee ŋa̱k ni juɔc kɛ ŋä nɔw ci ben ɛ ko̱r kä ɣöö nɛnɛ duɔɔrä bɛ tuɔɔk. Ko̱r ɛ ko̱r. Tiam kä ji̱ kä bi raan tiam. Cäŋ canɛ kɛ tiam bä diɛ lar canɛ kɛ tiam kä cɛ ɣöö nɛnɛ ɣän in dee jiɛn dee dee guic cɛ ji̱ mɛ canɛ kɛ tiam banɛ kut ti thi̱n. A jiɛn dee lar yiɛn nɔnɔ. Tuɔɔn ni jɛn. Cɛrɛ kɛ mi la ŋa̱na kɛ kurɛ mi ŋa̱c mi la guɛc yɛ kurɛ. Tɛkɛ first quarter, first quarter dee muc kɛ gon da̱rɛ wä. Kɛ dee muc kɛ gon kɛl. Cɛ lun wä ca joc. So dee muc kɛ gon kɛl cɛ lun wä ca joc kɛ first quarter. Ɛn mi ca thapaar ku kuoth ni walɛ ca thapaar ku kuoth. Cɛ ku thuɔ̱ŋ game ɛ ca joc. Lakin man ɛ one goal kɛnɛ two goal. Kä ŋun a kä first quarter. Ciɛ ca dɛ mi surrender bia bun nɛnɛ kɔn ca kɔ joc. So la lar nɛ wun nɛnɛ ɛ first quarter jɛn. Duundan kɛ ja̱a̱ŋ te na kɛ first quarter. Duundan kɛ ja̱a̱ŋ liɛŋɛ jɛ te na kɛ first quarter. Biɛ lar kɔn ɛ wä second quarter. Banɛ jɛ tɛɛrɛ kɛ ko canɛ go̱r kɛ penalty ni. Canɛ go̱r kɛ bi na wä kɛ penalty ba bɔr kɛ ɛ ci na pa̱a̱r. Bi na tekɛ penalty cɛ nyɛn go̱r kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ wä nɛnɛ ɛn game. Ba ram kɛl ba joc. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. So jɛn dee lar yɛ kɔn tanɛ kɛ first quarter. Kä wunɛ mɛ ca kɔn muc kɛ goal kɛl kɛ goal da̱rɛ wä cɛ lun wunɛ nɛ ɛ ca kɔn joc kɛ ca kɔn tiam nɔ cɛ jɛn. Ko̱r bä tɛ lɔcdu gɔaa ɛ dhɛn kä tɛ wi̱i̱du gɔaa dhɛn ɣöö ɛ ci dual mara waat ci rɔ thil imu nɔ. Ko̱r mɛ juɔc kɛ nɛ ji̱ ɛ ji̱n wut. Wut mɛ juɔc kɛ ji̱n ɛ ko̱r ɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n wut ri wac juɔc ni ko̱r ni mëë däni kɛ cia nyieny jɛ raan. Ko̱r inan bɛc ni ko̱r inan in lat di min tiam kɛ ji̱ gua̱th ni diaal jɛn ko̱r in jiäk mi tiam kɛ ji̱ kɛ ruac ba ji̱ kɛ ruac kä bi rɔ ku bar bi wee ci bi te ko̱r jɛn ko̱r in jiäk ko̱r mi tiam ji̱ ni mëë däni ciɛ ɣɔn la gɔaa. Ko̱r ŋäc bi wi̱i̱ luny jɔw bi wi̱i̱ nɛn ku bi bɛ ŋa̱c bi bä loc kä reality kä okay mëë tiam kɛ ni ŋä jɛn tiam kɛ ŋä. Ko̱r a bakɛ nyɔɔ cɛ ŋä bi lɛ nyɔɔ tiam. So ɛ jɛn ta̱a̱ dee tëk. So first time ba yi tiam kɛ mɛmɛ. Lakin bi rɔ nyɔɔ rialikä. Dee jiöni yɛ kɔn ta̱nɛ kä first quarter. A lɔ jun ci bi pɛn yɛn a dɔŋ mi ca tuŋ bot kɛ ca tuŋ ɛ käp ko̱ŋän. Bɛ lar yɛ gɔaa yɛ nuɔr mi bɛ lar yɛ gɔaa thiŋ news ti gɔaa wot. Tekɛ rɛy tuŋ ɛ kɛ tekɛ jɔw tuŋ kɛ tekɛ pek tuŋ ɛ ko̱ŋän. Ŋa̱c jɛ tuŋ ɛ gɔaa. Lakin ɛn ɣöö cikɛ cum rɛy tuŋ ɛn rɛy maskar nɛ ɛ ca maskar nɛ ganɛ käp kɛ gar thiram cakɔ jiɛ kɔnɛ kɛ ni cäŋ ɛ dee ruac kɛ kɔm ni ca ŋä jiök kɛ ni ca na käp ɛ kɛn kakɛ ruac nyɔ kɔnɛ kɛ nyɛn ɛ kuala jiök ni yɛn ɛ cuɔ̱ŋ ɛ ŋän thiee ni ɣöö ti gɔw kɛ ŋän mɛ jiök yɛ cuɔ̱ŋ ɛ thiee ni ɣöö ti gɔw, I mean it. Cɛ bi bɛ lar kac wä ni mɛ yee ɛ cakɔ mɛn ɛ kuɛ amɛn ɛ kä kac ɛ lɛl jɛ gɔaa. Jɛn ɛ kualɛ jiök ni yɛn cuɔ̱ŋ ɛ news ti gɔw mɔ kɛ wä jiɛ ba bɛ lar yɛ. A jɛn canɛ ku nɛn kä social media ku nɛn jɛ kä radio Tamazuj. A kɛn ca garɛ joc. But al ca garɛ joc completely. Kɛ garɛ kɛnɛ kui̱rɛ a te kui̱rɛ a. Nɔnɔ thieŋ ko garɛ thi tal punɛ kiɛn ti wä. Thi ram mi ciɛn yɔr kä garɛ bɛ diɛ ku lɛr nɛnɛ nɛ yɛ ti ca kɛ joc completely. Rɛw dɛ mi dɛ diɛn ŋuɔn nɛ kä dɛ mɛny dɛ nɛ kä ɣöö kɔn rɔ walɛ mɛ. Banɛ wä tɔ̱r kä kɛɛl in jaak ŋuɔn nɛ kä dɛ mɛny dɛ rɛw dɛ mi dɛ diɛn ŋuɔn nɛ kä dɛ mɛny kä wä nɛnɛ Gat Macar nöŋ jɛ ra bɛ ruac kɛ kɔ. Otherwise ba continue bi na riɛ bi na continue kä wä thiec na jaani kä. Nɔnɔ kɛ kɛrɛ wä ti kɔn bä ŋuɔr kuat dɛ mɛny ɛlɔ̱ŋ. Kä bä ŋuɔr kɔ lat jɛ ko̱r tɛ thi̱n. Diɔ̱k yɛn di̱n jɛn bä ŋuɔr jiɔ yɛ ko̱r ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn tɛ̈t wa yuac ni rɔ wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r kɛn banɛ kɛ lɛ wä jiɛ. Wi̱i̱ kä mɔmɔ ɛn tɛ̈t ko ɛn tɛ̈t. Banɛ kɛ bɛ jiɛ. Cɛ mɛ di̱i̱t. Ŋäc kɛ jɛ ɛn duŋ tɛ̈t. Duŋ thilɛ wä cɛ la mɛ bok ɛ nak kɛ tɛ yarä. Duŋ tɛ̈t mɛ very easy. Cɛ mɛ guɛy mɛ dee na guɛy ɛ lap wä mɛ di̱i̱t. Duŋ tɛ̈t cɛ mɛ di̱i̱t. Cɛ mi di̱i̱t duŋ tɛ̈r. So ca yɛ naŋ lap wä nɛnɛ ɣä big challenge mi di̱i̱t kɛ ŋa̱c jɛ wä mi wa wä na wi̱c jɛ riɛth thi̱n. Cɛ bi jäny ɛ wä nikä. Lakin mi dee lar dee jiɔni yɛn nɛnɛ duɔɔr nyuɔrɛ nyuɔnɛ kɔn nuɔrɛ. Guɛy nɛ gua̱a̱n tiam kɔn thi̱n, car nɛ thi̱n, nyuɔnɛ thi̱n, car nɛ bum. Kä mɔ nan tiam kɛnɛ kɔn. And then a ci bi päär a lɔcan kä wä nɛnɛ ɛmɛ ca kɔn. Pala kä ta̱a̱ kɛ kɛl. A ci bi päär lɔ jan kä nɛnɛ ɛ mi ca kɔn ku tiam kuɛy ni mi nan ba lɛl jɛ nɔ anything take a solution. Thilɛ mi thi solution rɛy tëëkɛ mi ci nyuur ji̱ raan. Cäŋ nɛ juath ti ka̱p kɛ na tekɛ solution mi yi wä diktor ba wä thɛm mi ca wä jiɛ ba jiɔ juey jɛn jɛn ba lar ji̱ ba ka̱m wäl. So wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ mɛ thilɛ mi thil solution. Wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ cäŋ human being ɛ yiëë na thinɛ everything tɛkɛ hal tɛkɛ solution. Ɛn a haja tɛkɛ duɔ̱ɔ̱m ba lɛn jɛ mi gɔaa bi gɔaa kɛ jɛ kä bi ɛ lar kɔn ciɛ bi lar nɛy ti ɔkiɛn. Nɛnɛ tɛrɛ mɛ bi ɛ thuk kɔn. Ciɛ bi thuk gaat kɔn mɛ a lar yɛn ciaŋ tɛrɛ mɛ cuɔrɛ jɛ bany gaat tɛrɛ mɛ jɛ thuk kɔn. Tɛrɛ mɛ a jɛ thuk kɔn. Tɛrɛ mɛ jɛ thuk kɔn. A jɛ ci rɔ nyɔk kɛ jiɛn banɛ jɛ bany gaat bi gaat kulɛ bä kuɛɛr kɛ jɛ no. Tɛrɛ mɛ jɛ thuk kɔn. Tɛrɛ mɛ ca mɛ tɛ kɔn kɛ jaŋ a jɛ thuk kɔn. Ko ram mi yiëë kɔn cäŋ cɛ tɛr ŋun no̱o̱ŋ cɛ ŋun no̱o̱ŋ cɛ tɛr nyɔk mar kɔrɛ yiëë kɔn kɛ jaŋ first ram mi nä kɔn kɛ 2013 nɛ jɛn jaŋ. Ram mi yɛn gaat kɔn kä yɛn na kä ciɛŋ na jiäk a jɛn jaŋ. So tɛr wɛ man rɔ wi̱i̱ kä duɔl ɔrɔ kɛ go̱rɛ mi camɛ. Kɛ go̱rɛ wä nɛnɛ ba recognize ba wä tɛr ɛ ba mi recognize. So ni diaal cieŋ kɛn wa thin kä duŋ tɛr. Duŋ tɛr cä jɛ kä bi la bi di̱i̱t. Kɛ duŋ tɛr ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ ɛmɛ bä bi ka̱th rɔ däärɔ ɛn in di̱i̱t ja̱a̱n ni thin. Kɛ go̱rɛ bɛ kɔn kulɛ la kamu. Banɛ kulɛ guiy ni min tɔt banɛ min di̱i̱t banɛ jɛ päl bɛ kɔn kulɛ ɣam. So kɔn cɔn focus ni kɔn kä duŋ tɛr focus ni kɔn kä wä jaŋ puɔ̱nydɛ. Canɛ ja̱ gua̱n tɛ̈r an man tɛ̈r kɛ jɛ kä ɛn jɛ ram mi nani pen kɔn ciaŋ kä ɛn jɛ ram mi ŋa̱r kɔn ŋa̱r. Ɛ jɛn wun nɛ jɛn bä lar yieŋ wɛ̈ɛ̈n mɔ bä lar yieŋ wun nɛ dundan kɛ jaŋ. Ɛ jɛn in pɛy ɣɔk kɔn ɛ jɛn in pɛy gat kɔn ɛ jɛn lɛ ti jiɛ ɛn ɛn jɛn jaŋ kä jɛn in bo̱k kɔn ram bo̱k kɔn bi tiaar kulɛ ben ɛ jɛn jaŋ ɛn in bo̱k kɔn. So jɛn dee lar yɛ cuɔrɛ duɔl a wiaa naŋ ni walɛ biɛ wä naŋ personal wä nɛnɛ ɛn in gak kɛ kɔn ɛ ŋa̱nɛ kɛ ŋa̱nɛ ŋun ni now kueŋni nɛ gua̱n ram in cia gaat nhiam. And then bi tha̱a̱ŋ ŋɔaanɛ kulɛ wä gɔw. Kueŋni ram in cia gaat nhiam bi tha̱a̱ŋ ŋɔaanɛ kulɛ gɔw gua̱n tɛ̈r la guiy ni jɛ cu la guiy ni ram in an ci rɔ ka̱a̱th kamä dun la guiy ni ɣöö ɛn gaat kɔn ɛ ŋa̱ ɛ tɛ̈r a kɔn ɛ ŋu cu la guiy ni ram in an ci rɔ ka̱a̱th. Ram in an ci rɔ bä ka̱a̱th mi cɛ bi nööŋ kuël ɛ bä ɣɔr cu la guiy ni jɛ. La guiy ni puɔ̱ny ram mi nan cia tɛɛr mi nan ŋa̱r ji̱ ŋa̱r mi ŋa̱r nyin ku ŋa̱r mëë kɔaŋ tuɔɔk dee gak kiɛn jɛ. Cäŋ nɛ riɛk mi ci te te pa̱ny la wa tuɔɔk tuɔɔk ɛ di̱i̱r riɛk la wa thi̱n tuk rikä. Ca la wa thi̱n ni ɣöö riɛk nɛnɛ ɛn tuɔɔk dee nɛ no. La buɔ̱r kɛ riɛk yio̱k kulɛ tuɔɔk di ba ram kulɛ yio̱k kä ji̱n ŋa̱ kul ku la bä ka̱a̱th di thi̱n riɛk ɛmɛ. A jɛn ta̱a̱ la luɔ̱k kɛn duɔ̱ɔ̱r ji̱n luɔ̱k kɛ lɔcdu. Ɛn wä nɛnɛ ɛ ko̱ran kɛ jaŋ. Cɛ ko̱ran kɛ tɛr cɛ ko̱ran kɛ tɛr ban lɛ wä ca jiäk. Ɛ ko̱ran ɛmɛ ɛ ko̱ran kɛ jaŋ lɛl nɛnɛ jɛ nɔ. Bɛ kulɛ wä ca dɛ ben nhiam bi nhiam bi rɔɔdɛ kulɛ wä lɛy kärɔadɛ. Jɛn dee kun yɛn nɔ bi nhiam bä rɔ wä lɛy kärɔadɛ bi ram mi nan in ci mi ci rɔ wä pär mar wi̱i̱ kä mɛ kui̱ ɛ luɔtdɛ. Bi lɛ wä jɔɔy. So kɔn ɛ län ni kɔn ɛ bum. Kä wun nɛnɛ gua̱n tɛ̈ran ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛ jɛn ja̱ŋ gua̱n tɛ̈ran ti kɔn gua̱n tɛ̈radiɛn. So ɛ jɛn i̱ bap lar yɛ wun nɛnɛ ko̱r duŋ tuŋɛ. Thiŋä news ti gɔw thi̱n cärɛ mɛ cɛ lar yɛ. Thiŋä good news kä thiŋä mɛ bä lar yɛ thi̱n nɛnɛ ko̱r tuŋɛ ta̱a̱mɛ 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 thi ram mɛ cɛ jɛ cärɛ mɛ cɛ capä kɛ diɛn. Ɛn pek ganɛ cɛ wäk. Thi ram mɛ yɛ jɛ mɛ baŋä lɛ gɔrä kɛ kɛn run kɛ yɔɔk kɛ muɔlä kɛ duɔ̱p in ci wä duɔ̱p bɛ bɛ kuën yɛ kɛ duɔ̱p in nan ca kuën yɛ ŋä. Ca bi bɛ kuën yɛ mɛ ka jɛ ca kuën yɛ ca bi kuën mɛ ka lar kɛ mɛ kɔyɛ ca bi gɔaa. So cäŋ jiɛkɛ ɛ bä jiɔni yɛn nɛ liɛpnɛ liɛŋnɛ kɛ guɛynɛ kɛ social media. Nɛnɛ kɛ but guɛynɛ pen an kɛn jɔɔc koc ci na dee kum kui̱ kɛl. Ca nɛ guiy ni kui̱ tɛ̈r mi thuɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn tɛ̈r thuɔ̱r dɔ̱ŋ gat dɔ̱ŋ ci diɛn nä kiɛn lät dɔ̱ŋ ci talpon kiɛn ci kɛ li̱w kɛ dɔ̱ŋ thim cua̱ŋ kɛ talpon kiɛn kɛ dɔ̱ŋ gat talpon kiɛn dɔ̱ŋ ka̱r lɛ thuɔ̱r. So ca nɛ wä kä ram mi thur rɔɔdɛ mi yorɔ kɛ media nyɛ ram nan in ci na juɔc kä jɛ ram nan in ci mi ci win no. La liɛp ni jɛ mänɛ final ɛ mɔc ni jɛ kɛ nyɛn juɔmɛ mɔc ni jɛ kɛ nyɛn ni ti. And then banɛ jɛ complete wä kɛ ɛ ci garä a thuɔ puc ci mɛn a tuɔ banɛ nɛn bä kä banɛ jiɛ kɛn garä. Kɛ gua bikɛ wä jɔɔc thin ɔ mä cɛ kɛ juɔc ɛ puc ɛ cɛ kɛ kieth bikɛ jɔɔc guath ti wä kiɛ banɛ ɛ garä ci wä jɔɔc ni guath mɛn a thuɔ puc ɛ tuɔ. Lakin tädi mɛ cuɔnɛ jɛ kum kui̱ kɛl. Cuɔnɛ kum ni wä nɛnɛ ɛ cɛ garä ɛ cɛ kɛ tiam kɛ ɛ cɛ garä ɛ cɛ kɛ dä no. Liɛpnɛ. Liɛpnɛ bitdä ɛ guɛynɛ jɛ bɛ wä thuɔɔk wäni. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ ba loc kɛn to kɛn garä mä thia̱kɛ. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ cikɛ nan kɛ dɔ̱ŋ riakä ni rɔ̱ kä mɔ tendhim koran mä cɛ yɛ bo̱o̱ ca ŋu lɛl biar lɔ nyɔ tendhim. So dɔ̱ŋ a lɛn a run kɛ kuɛynɛ jɛ rundɛ kɔn ma fa jɛ wä kɛ wunɛ nɛ ci garä ca full tuŋɛ ca kɔn ca tuny jɛ ca full control ɛ garä. So kɔn tanɛ kɛ patient, kɔn Nuɔrä, la tanɛ kɛ ɣöö liɛth ni duɔ̱ɔ̱r cuɔ la ji̱ emotion. Ci ku la jiäŋ lɔ jan i̱ cɛ rɛ kɛ mi danɛ ci na dee wä kɛ emotion kɛ duun Nasir. Cɛ bi jɔ gar muɔc ni rɔ in thiap. Thini dia kɛ joc. Lar kɛ ni in thiap kɛn ko guɛc kɛ jɛ kɛn. Mi tekɛ bok te yärä. Bikɛ lɛ wä bar la wä nyɔr yala kɛ bar la wä nazamu. Mani ɛn tadi dɔ̱ŋ ŋut kɛn kä tanzimat kɛ dɔ̱ŋ bia duɔl a liŋ bä ɛn kui̱ mɔ. Ɛ jɛn wä raan mi ca ji̱ mi cɛ te ca na bonɛ bia loc jɔ bia la wä nyɔ mɔc tanzim. So guɛy ni garä cuɔnɛ kɛ jääc jakä juɔc cuɔnɛ kɛ jääc ni nɛ ko̱rä ko kuɛy luɔtdɛ ŋän ko ŋän cɛ bi jääc garä jakä juɔc completely ko kuɛy luɔtdɛ. Ko thiŋ a good news ni an kui̱ kɛɛl kui̱ rɛ diɛn ca inɛn. So ca ibi pär ŋä no̱ŋ ma kui̱ kɛɛl ɔrɛ ɣee kui̱ mɛ yɛ ku guan ni jɛ no. Rɔm rɔm ni nɛy ti kɔn kueth kä nɛnɛ kueth kɛ nɛnɛ ɛ dɛn tɔaŋ tɛnɛ ɛ dɛn tɔaŋ tɛnɛ. Please muk kɛ jɛ ignore them la muc ni kɛ kueth. Ɛ dɛn tɔaŋ tɛkɛ yut kam kɛ jɛ kumɛ ɛ dɛn tɔaŋ tɛnɛ. Raan mɛ fere tɛkɛ dɛ. Cuɔrɛ la guɛcɛ ni jɛ ko raan mɛ cɛ fail. Bɛ ti ŋuan bɛ kɛ ca bɛ wee ŋa̱ tɛnɛ ŋa̱ tɛnɛ mɛ la ba lɛ dɛ yomi kä mɛ. Dɛ wee takɛ yut ti. Ti kam kɛ ŋäc ji̱ kumɛ, kapä kä kumɛ, kual ruac ŋä raan kumɛ, cim lar kɛ jɛ kɛn than na cɛl cɛ video ni kiɛn guic. Diɛl ŋut, kɛn tamɛ. Kä cäŋ cɛ kuɔ Jubɛ nɛ wal. A jɛ na dee lar yɛ nɛy ti kɔn la kueth kɛ nɛy ti ci raan fail. Nɛy ti kɔn ci raan tekɛ kɛ common disease bä gui yɛn liaa. Kuɛ lɛ go̱rɛ wä liaa dɛ bɛ dal puɔ̱nydɛ tɔaŋ. So ɛnɛ nɔ, cuɔrɛ käp ni jɛ. Rɛwdɛ mi dɛdiɛn, ŋän bɛ go̱r guam ben bä thok a moc bä thok a la moc guam na bi ben bä thok a moc lar yɛn Nuɔrä. Ko cä ŋuaŋ la lueŋä kä liɛŋä luekdun kä lueŋ yɛ bä cuɔrɛ thokun moc. Ŋän bä ŋuam bä thok a moc ko tɛ nɛy tiathin ti cay ŋä yath kɛn yath ŋä kɛn kä ŋän mua thok a moc. Cɛ bi gɔaa kɛ raan. Mi wa thok ɔ moc ala bi wä muɔ jɛ diɔk kɛ muɔ jɛ ŋuan ti bä kueŋ puɔ̱nydɛ. Guɛyɛ jɛ cɛ bi gɔaa kɛ jɛ ram mɔ kä dɔ̱nɛ cɛ gɔaa. Jɛn kuala lo̱o̱ kä wun nɛ run bia jiɛn raan kä bia mal lät kä cieŋ ŋä dan ciar kɔla ti buɔ̱m buɔ̱m. Bɛ jɛ jiɛk cɛ gɔaa kä ci raan kɔn cäkä kä ci raan kɔla ti buɔ̱m buɔ̱m kä run bia jiɛn jɛ kä bi kuɔn ɔ kɔŋ jɛ neri jɛ ŋa malɛ. Kä mëëdan ciɛ kɔla ti buɔ̱m buɔ̱m ti ca liŋ a wi̱c muɔ̱n kɛɛliw kä dɔ̱ŋ thil kɛ puɔ̱nydɛ kɛ dɔ̱ŋ thil kɛ kɛ jɛ. Ji̱n nyimaar kɛ dämaar cu ra la go̱o̱ri wä bi raan wä cam mä bum bum kɛ bi duɔr wä lat mɛ ci ji̱n ɛ cuäär thi̱n. Yɛn ɛ ti kɔn in buɔt ɛ yɛn cuäär dɛn tɔaŋ te yot kam kɛ jɛ kumɛ. Ɛŋu cia bä raar kɛ li̱th yio̱n ɛmɔ? Please dee yɛ thiec. Yɛn nyɛrä ti kɔn in warriors ni bia raar kɛ warɛga. No̱o̱ŋɛ warɛga min te ciötdä thi̱n min ca yio̱w jakä jɛ kä jɛ kä ŋa no̱o̱ŋɛ jɛ raar. Ko mi cia no̱o̱ŋ raar bä thok amoc. Lan yɛ lär yɛn Nuɔrä ko nyɛrä ca culɛ kɛn ca kɔ kɔn kɔn kä kɛ 2021. Cuɔrɛ ŋä bɛ luee cuɔyɛ päl. Te ti pa̱ny ca rɔ nyɔk ɛ cuŋ nyɛrä. Ɣän wä nyɛrä bä thok amoc. Kɛ wä ni wa wä ni muɔc thokä bɛ la personal. Kä ŋän, luɔth rɔ kä luɔth community. Ca ɛ go̱o̱r wä nɛnɛ community bɛ rɔal kɛ wä cä thokä cɛ muɔc mi cä rɔ mat kɛ. Yɛn ɛ ti kɔn in tiak organization wuni luee nyɛrä kɛn ti cɛw ciɛw ti kɔn ti dɛɛri kɔn. Ti cɛ raan gäi ni guäth in tɛ thi̱n. Kä bi raan rɔɔdɛ kulɛ bä jakä bɛ kä social media. Mɔ a thok inyɔ mɔ ciɛ mëë ci tha̱a̱ŋ na thok yɛn mɔ ca video ni ca ni cuɔth. Cä kɛ guiy ni dan yɛn jiäkɛ cɛ gɔaa wä bi na thuk kiɛ la muc. Yes, just ignore them, lakin kɛn kukɛ wä deeply lɔŋ jɛn lo̱ Thomas. Thomas ki ruacdu gɔaa lɔŋ. Lakin mi lo̱ ni wä kɛn naŋ kɛ jɛ too personal. Kä ŋän ca go̱r kɛ too personal. Jɛn ni lo̱ ni too personal. Raan mi lat ni ŋɔa diɛ lat ni kɛ wun ni lat ni baba ni na thiɛ mushkila thin ko ŋa̱th rɔɔdɛ. Lakin wä biɛ wä ciɛ puɔ̱ny ran too personal jiäkɛ cɛ gɔaa. Yɛn ɛ ti kɔn in tiak ni yɛ tɔ ti la ruac yɛn kä thiɛ yɛn kɛ pili lueekɛ. Lueekɛ jiökɛ nɛnɛ nɛ muɔc kɛ thukiɛn bi dhɛ na thukiɛn muɔc bä. So kä thim dee tuɔɔk kä thim dee ran ji̱ dee ran te nɛn ciëndɛ ko ta̱a̱ nɛn ciëndɛ. Kä tekɛ ciëndɛ kiɛn lakin na kä ci na ca thukiɛn muɔc kɛ na jiäkɛ cɛ gɔaa. Yɛn bä lueeni yɛ yɛn kɔn la muɔc thukun kɛ pua̱ny nath. Ti lip ran ni liaak kä ɣän ɛ bi ran li̱w lip ran liaadɛ kɛ pua̱ny nath. Ɛn ran kɔn diaal bɛ li̱w män ɛŋɛ dɛŋ bä li̱w. Lakin ran ci liaadɛ lip kɛ pua̱ny nath. Kä ran ci riɛkdɛ cɛ lip kɛ pua̱ny nath. So kɛ ran mi ti kɛ riɛk mi jäl kɛ ji̱n ɛn wän. Ɛ ci da̱k kɛ ji̱ ciënu diaal ciɛ wun nɛ ɛmɛn dɛŋ bä ŋän ci ŋän ran ciënu, please luth ni ŋä. Ŋän ta̱a̱ kɛ big respect kɛ ji̱, kä ta̱a̱ kɛ big respect kɛ ji̱ ciëndu, kä ta̱a̱ kɛ big respect kɛ gaatku. Cä yɛ go̱r ni wä nɛnɛ kä bɛ naŋ too personal. Ŋän luɔth ji̱, ta̱a̱ kɛ gaat cɛrɛ ji̱, ti gaat cɛrɛ ŋä, ti kɛ ji̱ ciëndun, ta̱a̱ kɛ ji̱ ciënda. Don't take it too personal. Nɛnɛ mi wi̱cɛ naŋ too personal kamdan kɔn ji̱. It's gonna be me and you. It's not gonna be public. It's not gonna be organization. Bɛ la kamdan kɔn ji̱. Cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa kɛ ji̱, kä cɛ gɔaa kɛ ŋä. Please, luɔth nɛ rɔ̱dan. Diɔ̱k yɛn, yɛn Nuɔrä, banɛ ko ŋuɔ takɛ 20 minute. Diɔ̱k yɛn dɛdiɛn. Dhol da la kueth ŋä. Dhol tɔ da la kueth ŋä, mëë la liɛŋä kä social media, mëë la kueth Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ. Muɔ̱ ŋä kɛ tham, ɛ yɛ la rɛ news kɛ. Dhol tɔ da la kueth Dɛn Tuaŋ, Dɛn Tuaŋ. Gat nyiman nan. Gat nyiman la kueth Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ ji̱ ni kɛ Dɛn Tuaŋ ti ni, Dɛn Tuaŋ cɛ ŋäc bɛ wä ji̱n wä, Dɛn Tuaŋ. Cɛ la ben kɛ Dɛn Tuaŋ uncle ŋa̱c jɛ ji̱n uncle, lakin Dɛn Tuaŋ jiɛ kɛ gɔaa tɛr kɛ kumɛ ti, tɛr kɛ Kiir gɔw ni kɛn, nyin Kiir kɛ ni gɔw ni kɛn. Dhol a la loŋ. Tɛrɛ pa̱ny cɛ te pay cɛ ruac. Dhol. La dɔal. A wä Nuɔr mi yɛ ji̱ la jiɛ dɔl ni mi jiɛ. Dhol puɔ̱nydɛ. Cɛ wä päl ni kɛ Libya. Dhol puɔ̱nydɛ cɛ wä päl raan ni kɛ Libya. A jɛn ɛ wee yiër. Ca ŋä cɔl ɛ dhɔl kɛ message, ca ŋä jiök Gattuaŋ message a thi̱n ɛ wä ni mɛ ram mi go̱r jɛ ni walɛ bɛ jɛ kä jɛ message. Ram mi wi̱c jɛ wä go̱r bɛ jɛ kä ji̱ biɛ wä liŋ. Ca ŋä cɔl ɛ dhɔl kɛ Libya. Ɛ dhol ɛmɛ cɛ ben te ti pany kä jɛn ci kuth nɛ kɛn dhol ɛ Pangak. Ci ŋä cɔl ni ti kɛn dhol ɛ Pangak pa̱ny ŋä cɔl ɛ kɛn dhol ɛmɛ cɛ ben kä dhol ɛmɛ la kuth ɛ ji̱. Kä ci nɛ guan tɛ thi̱n tɛ ŋa̱c kɔn go̱r kɛ ɣöö ɛ ji̱n ba lɛl di cä kɛ jɔ yuɔrɛ jɛ gɔk. Kä bɛ nyɔk kɛ lath nhiam ni yɛn Nuɔrä diaal dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Cä kɛ jɔ dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Mɛ tɛkɛ duundɛ mɛ te diɛn mɛ bɛ cäp bia ruac kɛ jɛ lap yɛn kɛ duɔpdä diɛn ciɛ duɔpdä. Kɛ duɔpdä dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. Cɛ rɛ mɛ cɛ la yɛn dhɔl bä cɛ nyɔ lat kɛ public kɛ run kɛnɛ muɔlä. Thil rap i̱ bun nɛ dhol ɛmɔ tɛ mɛ ca lat ɛn tɔaŋ thi̱n dhol ɛmɔ cuɔrɛ jɛ gɔk. A jɛ tey. Bɛ duundɛ mɛ go̱o̱r mɛ cɛ mɛ jumɛ na ŋa̱r nyimaar te ni cɛ bi lam kɛ wä mɛ ci lam mi duɔr jiɛ dee na ji̱ lɛ ni wen nɛ a Dɛn Tuaŋ. Ɛ dee wen nɛ ci näärä cɛ gaat nɔ ca go̱o̱r. Ɛn jiɛn ci Kuoth maarä. Kuoth dapä cɛ nyɔn kɛ naŋ. Cɛ nyɔn rɛy Nuɔrä. Cɛ wä naŋ rɛy gaat ni kɔn te kɔn ni kuŋ la kueth kɛ kui̱diɛn. Dhɔl kɔn cuc kɛ Libya. Cɛ nyɔn naŋ ni kudiɛn. Te pɛn biɛ kun ɛn cuɔ̱ny cuc kɛ kɛ ɛn a kɛ Libya cɛ kɛ ji̱. Wä guic kɛ ɛn dhɔl la wä guil kɛ thok yiëë la guic kɛ ta̱a̱ cuc kɛ män diaal kɛnɛ gaat kɛ Libya. Kä cuc kɛ ko̱ yakɛ joc a jɛn Kiir ɛ kulɛ support cɛ ŋɛ gat nyimaar. Dhɔk Kiir ɛ kulɛ support cɛ ŋɛ dan a jɛn ciɛ na diaal mäni kɔn te kä Libya mäni gaat ti kɔn cuc ca tha̱a̱ŋ na yɛn ci tha̱a̱ŋ na li̱w rɛ yiër ɛ duŋ Kiir. Cikɛ wä kɛ lap kɛn ca go̱rɛ wä kɛn wä ni kɛn thilɛ wä mi lɛr kɛn jɛ kä cɛ na gäy kɛ ciaŋ jiɛ. A ram a bär la wä luäŋ bä wä jal car bär la wä luäŋ. Kä ji̱n ɛ gak gi̱ na cieŋ ɛ dan kɛ duŋ Kiir tɛ Kiir mɛ gɔaa. Ma Kiir kul tekɛ Jubɛ mɔ. Ɛ ba yi moc kɛ position ɛ Kiir ɔ Kiir ɛ kul kɔn lian ni jɛ mëë lo̱ nääru kɛ jɛ. Gat nyimaar raan di nääru lo̱. Nääru min dap kɛ yɛ dap kɛ lɛ muɔɔr. Dir yɛ lo̱ kɛ kui̱ jäŋ ɛ kɛ ɣöö te ba kam ji̱ jaŋ. Kɛn ɣöö ba yi moc ɛ ram mi te kɛɛl kɛ jaŋ. Cɛ ku te di gat nyimaar rɛ di. Ki luc nɛ gua maarä. Nääru mëë jiëëdan ɛ kulɛ kueth cieŋ ŋi̱dan. Cɛ jiɛl lɛ na lɛ jiöt ɛ pany dhol mɔ palɛ jɛ. Ja ni Kiir ɛ dan ni mëë gaŋ cieŋ ŋi̱dan, Kiir ɛ gaŋ cieŋ ŋi̱dan. Ka ni nɛ Kiir ɛ ji̱n ni nɛ ti kɔn ɛ kum i̱ glorify ti la but i̱ ɣäc kɛ wi̱cu kɛ ji̱ kuɔth. Mɔc ŋä kɛ tham Nuɔrä, mɔc ŋä kɛ tham. Jɛ la jiɔ yiëë mi ca ilɛr kä mi jiɛɛk raan. Kä ŋi̱i̱c jɛ ram mɔ. Ɛ lɛr jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ni miɛth cu gak kɛ jɛ. Mi lo̱o̱ kä nɛy ti kɔn in jiö yɛ kä nyier ti kɔn in kueth kɛn lo̱o̱ ni ca go̱r miɛth kɛn. Go̱r kɛn ni ɣöö ba na ŋa̱r ŋa̱r kɛn ko kɛn gɔw kä ciën ni kiɛn tekɛ kä mɛr kɛ mɛ nyuur kɛ mi̱th kɛ jɛ lo̱o̱ ni du nyier mi lan du nyier dee loc. Ba du ram mi te kɛɛl kɛ Kiir mi te kɛɛl kɛ kumɛ Kiir mi go̱r ni miɛth. Ɛ cä jɛ la luɔyɛ ko ŋa̱c cɛ kueth ni ŋä. Go̱r ni mi camɛ ci buɔth cɛ di̱t kä Jubɛ. Buɔth cɛ na ŋɔ̱ŋ kä Jubɛ. Buɔth cɛ na ŋɔ̱ŋ kä Jubɛ. Buɔth kɔakɛ ji̱n ɛ ram maar yɛn. Cɛ dee wee mɛ ci gat nyimaar mëë cɛ rual kɛ ŋäc cɛ ŋä kueth gat tuaŋ ji̱n ɛ ji̱ ram mi jiɛ te mɛ nɛnɛ. Ɛ bä wee gat nyimaar. Ɛ ca jɔwdɛ wä ŋa̱r nɛ kä Clubhouse. Ɛ tädi mɛ gat nyimaar. Ɛ yɛn ɛ nɛ wä kɛn ji̱ kä ɣöö rɛy tëëkädu. Cu ɛ nyɔk ɛn ɣöö mi la̱t kɛ na diaal. Mɛ näk naath bi lɛ bi kueŋ thi̱n gat nyimaar kurɛ luee. Luee rɔɔdu gat nyimaar cuɛ nyɔk. Kä yɛn lɛŋ yɛn dhɔɔk diaal mɛ näk naath mɛ ŋäc ci näk naath cu lɛ bi kueŋ thi̱n. Gaat kä lar ni yɛ lär kä nyiee maarä. Mɛ ŋäc yi näk na. Kä nyiee na gua̱n tɛ̈r mɛ ja̱ŋ mɛ näk na kä ci na näk kä thuu na, gat maar cu lɛ bi kueŋ thi̱n. Bi wä ɛn ap cɛ rɛ ɛn ap ci ɛn gat nyimaarä. Ku gat nyimaarä pa̱ny cɛ wä ɛn ap te rɛ nath duŋ rat duŋ nɛ duŋ nuɔ̱n ɛ jiɛ cäŋ dee lär kä duɔ̱ɔ̱r. Lakin ca ŋä jɔl kɛ ciöl kä cä kɛ jiɔ cuɔr ɛ jɛ gɔk. Kä ca bi gɔɔ bɛ tekɛ Libya thi ram biɛ gɔɔ. Mɛ bɛ yiër ŋu bɛ wä raar bɛ wä mi Kuoth ɛ jak kɛ bɛ wä. Kä mi bɛ nyuur kɛ Libya bɛ nyuur mi cɛ lɛ nyɔk ɛ ga̱a̱c bɛ wi̱c jɛ lɛ nyɔk ɛ car. Kä mi wɛɛkɛ mi ca ja̱a̱n ni jɛ kumɛ kiɛɛrä wä guic na kä ta̱a̱n tekɛ dhɔl kä bɛ jɔɔc bä. So dee jiöri yɛ yɛn raan ɛ yaŋ Kuɔth. Raan mi pär jɛ kueth lɔrä. Pär ɔ gakɛ jɛ lɔrä kä jɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ la jɔɔc cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mɔn ci Kuoth ɛ ku nyuuth ɔ dhɔl ɔn ci garɛ mɔ ci jɔɔcnɛ kä Libya ɔ. Cuɔ̱ɔ̱ŋdä mɔn ci Kuoth ɛ nyuuth ɔ. Kɛ ɣöö ŋän thilɛ mi jiɛɛm mi latdä kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä thilɛ mi jiɛɛm mi mɔ däpith kɛ kui̱ ji̱ Pangak, kä thilɛ mi jiɛɛm kɛ kui̱ Nathɛr, kä thilɛ mi jiɛɛm kɛ kui̱ ji̱ Bintiɛw, kä thilɛ mi jiɛɛm kɛ kui̱ Lɔkä. Latdä ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r dee nyuur lɛp raan, dee gaat dee kɛ gɔ̱a̱r, dee na nyuur yaamɛ dee thu. Ɛ jɛn latdä. Latdä ni ɣöö yaamɛ ɛ jɛ ci gaat cop, ɛ jɛ thuk kä kɔn ɛ ti can di̱t ti, ɛ jɛ thuk kä kɔn jɛ ci gaat cop. Ɛ jɛn latdä gaat maar. Mä duer kä ŋä, mä jɛn kueth kɛ ŋä na, gaarä kä bia kueth. Mä jɛn bia ŋam ni ŋä kɛ jiath, gaarä go̱rɛ jiath bia bɛ ŋam yɛ kɛ Jesus. Kɛ Jesus mëë ŋam kɛ jɛ, thi dueerɛ cɛ lɛl. Jesus mëë ŋam kɛ jɛ, thi dueerɛ cɛ lɛl. Ŋam kɛ jɛ kɛ ɣöö jiö ji̱ juuc yɛn ti lär yɛn kɛ ti cikɛ gɔw, jiäkɛ, jɛn cuɔ ŋam ni Jesus. Mä ŋotdɛ bia bɛ nyɔnɛ kɛ ŋa̱p kɛ bia nyɔnɛ kɛ puɔ̱r jiɛth nyier kɔn la pua̱r aŋä jiath kɔ cia jiɛn nyier kɔn la pua̱r aŋä jiath ɛn ɣöö ki̱t bia thur rɛ jiɛ bia duec dee tɔaŋ dee tɔaŋ bia duec kä ca bi give up. Ca bi give up kɛ nyin Nuɔ̱ɔ̱rä. Bä ŋo̱o̱r kɛ mä la̱rä Nuɔ̱ɔ̱rä nyin kiɛn kɔn in go̱o̱r kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ tham. Nyatuay mal mä di, Nyatuay Jɔn mal mä di lɔ̱ŋ, man Nyaŋkuan mal mä di lɔ̱ŋ. Mal mä di lɔ̱ŋ, mal mä gɔaa lɔ̱ŋ. Min diɛ lar yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Min diɛ lar yɛ ɛ jɛn wun ɛ nɛ yɛn. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi latdɛ duɔ̱ɔ̱r la jɔl a jɛ guɛy ram mi go̱o̱rä thi̱n ŋun thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Cɛ la ni ŋun thilɛ bi̱i̱ mi go̱o̱rä, thilɛ yio̱w ti go̱o̱rä wä bi ka̱m ŋä. So mi luäŋ luäŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. That's it. Lakin ji̱n cu jiäk nɔ bi rɔ pa̱r kac lɔɔr nyimaar kä dämaar. Cu jiäk nɔ bi rɔ pa̱r kac nɛnɛ bɛ thuɔ̱k. Bɛ ta̱n ni thi̱n bɛ thuɔ̱k cäŋ kɛl. Bɛ thi̱n kɛ cäŋ bɛ thuɔ̱k. Guɛy in bi kulɛ bä guiy nɛ naath, guɛy in ba guiy ni ji̱ ram ɛ dan ni ci rɔ kɔn moc kɛ pek kɛ dual. Ma dual ni moc rɔ pek. Bi puɔ̱c mi wurɛ na bi puɔ̱c cɛ rɔ kɛ puɔ̱c gat nyimaar rɔ di pa̱nyɔ. So dee liep ni ɛ yɛn nyiɛrɛ mänɛ dhɔl. Dhurup la bɛɛkɛ. Jɛ lar kɛ gar kɛl buɔth la bɛɛkɛ. Buɔth mi ɛ ben bi wun ti thuɔɔk kɛnɛ mäni thuɔɔk bikɛ jɔɔc. Bi mäni kɔ la kual kɛ bɛl mäni ɣɔkiɛn la jɔɔc kɛ mi yi buɔth ben bikɛ ɣä kual bɛl. Ɛ ci buɔth ku thuɔɔk bi kulɛ puɔ̱c kä ɣöö nyaŋ ɣöö dan cɛ bɛl kɔn kual bɛ kula la bɛ cät kä ɣöö nyaŋ ɣöö cɛ bɛl kɔn kual. Bɛ wä kual kɛ bɛl nyiman, bɛ wä bɛ ŋu wä lɛl, bɛ wä kual kɛ tɔɔŋ, bɛ ti ŋuan lɛl, ɛ buɔth ɛnɔ. Cu ram nam bum lɔcɛ min thiɛk lɔcɛ, ram min thiɛk lɔcɛ. A cäŋ ba yɔc kɛ buɔth bɛ ŋa̱c run bɛ lɛn thilɛ buɔth mɛ bɛ lɛn ɛ gɔaa. Bɛ ŋa̱c ɛn buɔth mɛ bɛ lɛn ɛ thuɔ̱k. Kä ram in te wä ko̱r bi däm muɔɔr wä kɔa, bi nyi muɔɔr wä kɔa, bi gat ruacdu wä kɔa, ɛ kɛ wä bi ɛ kulɛ cam duɔ̱ɔ̱r. Ɛ run bi ɛ cam mi wee wä thuɔ̱ɔ̱n nɔnɔ bi ɣɔɔ ba ɛ run bi rɛ jiɛ ti buar. Yɛn ɛ ti kɔn in cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɛn te ti pɛny cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ mi lär ja̱a̱ŋ ɛmɛ gɔaa ɛ kɛ wä bia mi̱th kɛnɛ wä bi rɔɔdu jiɛ wur mɛ mɛ ja̱ŋ mi bia nyuur kɛɛl kɛnɛ wä bi rɛ jiɛ wur mɛ ja̱ŋ mi bi la cɔwdu ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Cuɔrɛ give up nyiɛ marä kä gaat marä. Cuɔrɛ give up ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Thim mi bɛ pɛ Kuoth cɛ la thim mi bɛ pɛ. Deri nyieny kä kɛ 20 years in ja̱a̱ŋ kä run derɛ wä gɔaa bä derɛ gɔw run derɛ nyuur lap kɔn. Ɛ raan a jɛ ci rɔɔd a jɛ ci la give up. Mä bi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi ɛ päl kɛ duerä kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r jiɛ thi̱n pälɛ rɛy tëëkädu. Ŋän dee tɔ̱a̱ŋ mi ruac jɛ yɛmɛ duŋ palä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bä tekɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ cɛ wä Jubä te pa̱ny dee nyuur dee mi̱th kä dee tɔ̱ɔ̱c ta̱kɛ cieŋ. Dee nyuur dee mi̱th kä dee tɔ̱ɔ̱c kä dee la̱t. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham dee tha̱a̱ŋkun in ŋuan cɛ ruac dee kɛ leny. Dee wä nyuur dee ŋä kɔŋ kɛn dee wä apologize dee ŋu lɛl dee wä nyuur dee mi̱th. Lakin kä ciö nuɔɔrä wa ku thu cam. Bä wä nikä bä wä kɔ. Jɛ lar kɛ wur mi di̱i̱t mëëdan bɛ guɔ kɛ cär wur mi di̱i̱t. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham mi di̱i̱t. Wur mi di̱i̱t kɛnɛ gat do̱o̱dɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa in cäl ɛmɛ. Cal ɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ca lɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Cäŋ thi ji̱ datɛ li̱p ni biɛ thuny ca lɛ mɛ kä biɛ naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Wur mi di̱i̱t mɔ ɛŋɛ kɛ tham kä ciarɛ jɛ. Wur mi di̱i̱t ci gat do̱o̱dɛ cɛ ben kä jɛ ci gat do̱o̱dɛ ri̱i̱ŋ. Gua̱ndɔɔŋ, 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 gua̱ndɔɔŋ. Cɛ jɔa tɛ nyuur cɛ rɔ pal piny cɛ jɔa. Cɛ wee cɛ path, cɛ path kä high school, cɛ path kɛ cadɛ. Kɛ cadɛ Sudan cɛ path cɛ jɔa ci path. And then what is next? Min te diɛn ɛŋu? Cɛ jɔa nɛnɛ kɛ wee cɛ path. Bä wä university. Cɛ jɔa mi wä thuɔk kä university. Cɛ wee bä lät. Bä lät lät mi duŋ gɔaa bä la ram mi gɔaa mi di̱i̱t mi gɔaa bä lät. Bä tekɛ kua. Cɛ jiök mi wi̱i̱ thuɔ̱k kɛ la̱t kä wi̱i̱ tekɛ kua. Cɛ wä mi wa thɔlɔ tekɛ kua bä kuɛn. Ca jiök mi wi̱i̱ thuɔ̱k kuɛn. Cɛ wä bä te ciek, bä te ciek kä bä te gaat. Ca jiök mi wi̱i̱ thuɔ̱k kä ti ciek kä ti gaat. Cɛ wä bä li̱w. Ca jiök gua̱n ɔnɛ ni yɛ te lia̱a̱ te ɣɔɔ kɛ lia̱a̱. Cɛ wä cɛ jiök ɣɔɔ kä läni mi gɔaa mi bi tëk nhiam mɛ mi wi̱i̱ thi̱ni mi ci ŋäci. Tëk mɛ wä na diaal thi̱n mi ci ŋäc läni a ti gɔaa wä kɛ wä bä mi gɔaa wä ji̱ nhiam mɔ läni ni jɛ. Nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ gat do̱o̱dä la thukɛ. Ɛn guut diɛn ni cikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Ɛ nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal diri gɔaa la bi diktor liɛŋ aŋä gɔaa yɛn nuɔrä diri gɔaa la bi diktor bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Diri la mɛ ram mi riɛŋ riɛŋ mi ti company ti nyin ŋuan. Kɛn diaal bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Diri la ram mi ti kɛ män ni nyin ŋuan. Ɛ män ku cuɔp kɛ ni na 100 cɛ kɛ wurin cɔal ɛ David. Bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Di te gaat ti kur. Gaat ti kur ti yi dap. Bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Diri te kɛ ŋu. Ɛn ɛ duɔl di te thor biɛl di nyin ŋuan. Di te cieŋ mi di̱i̱t. Di te kal. Di te kɛ dhaŋ mi to̱c ni kɛ dap. Kä diaal bikɛ wä guut kɛ lia̱a̱. Ko̱mi cia bä di guɛy kiŋ ni ti kɔn. Kiŋ ni ti kɔn ti ca kuny kɛ ji̱ mi ci bur ca kiŋ ca kua̱da wä tɛr. La jiɛ ca kuny kɛɛl kɛ dap, ca kuny kɛ dap ni. La bo nɛn dap ni tëë kɔn ëë kuël a näk ɛ na. Ɛ kɛn ɛ ca kuny kɛ kɛ. Ci guutdiɛn. Cɛ wä la ɣöö cɛ wä la lia̱a̱. Ŋäcni jiɛ ti diaal rɛy tëëkädu. Guutdiɛn ɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Kä gɔaa ni wä bi li̱w kɛ ciö dhɔaar. Gɔaa ni wä bi li̱w kɛ ciö dhɔaarun. Gɔaa ni kɛ a jɛ a doth ni jɛn kärɔadɛ. Kɛ a puɔ̱nydɛ wä ba ikɛ. A jɛ a doth ni jɛn kärɔadɛ. Ji̱ a kɛ kɛ̈k mi jiee cu bi li̱w ba ikɛ kɛ̈k mi jiee. Ɛ ci na kɔn kɔa. Ɛ kɛ ci na kɔn cam. Ɛ kɛ ji̱n gua̱n ciɛnɛ. Ɛ kɛ ji̱ ram mi wään. Ba cɔal i̱ cuer kɛ thok ji̱ käny. Cu jɛ nhɔk rɛy tëëkädu. Ɛn wä bi li̱w. Kɛ kueth mi jiɛɛr ɛ tëëkädu cu jɛ nhɔk. Cäŋ ram bi math kɛ dap. Ɛ bɛ ila jiö ɛ bi math, ɛ math ni dap kä wi̱i̱ kɛ. Ɛ la bi wä wi̱i̱ nyuur kɛ bathroom kɛ dap. Cu jɛ nhɔk. Kɛ ɣöö lia̱a̱ pay ni kɛn diaal cäŋ dam diaal kɛn diaal puɔ̱ny diaal kɛn diaal kɛ dap. Ŋɔa diaal rɛy tëëkä diaal bikɛ ba̱ny piny bi dɔ̱r kɛ ka̱m mi gɔaa. Ŋɔa diaal cikɛ bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl mi bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl kɛ rɔ a kɛ̈ɛ̈du. Ɛ jɛ ɛn kun nuɔ̱ɔ̱r la but di la but nuɔ̱ɔ̱r aŋa wä ɛ jiäkɛ mi ci li̱w ba jiäku ba kɛ woc bi luɔth ni gɔyiku. Bi wä kɛ gɔyiku ba jiäku ba kɛ woc. Ɛŋu la woc kɛ ni jiäku mɛn cia kɔn thiec kä nuɔ̱ɔ̱rä kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä yɛn generation cɔrɛ. Cia kɔn thiec mi la but kɛ raan wä ɛ jiäkɛ mi cia kɔn thiec luɔt ni luŋu. Wä ba wä raan wä ɛ jiäkɛ bi duɔth ni gɔyikɛ. Cäŋ ram go̱o̱r ji̱ kɛ duɔl a päl jiäkɛ mi li̱w. Bɛ bä riɛk a pal jɛ. Ko̱ŋɛ yɛ ci, ko̱ŋɛ jɛ wä nɛ ci rɔ bi nyɔl luny jɔw. Lakin la wi̱i̱ kɛɛl kueth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ma ji̱n ciɛk. A ci bi diɛɛr ji̱n kɛ bi ti ŋuan diɛɛr ji̱n kɛ dhɔru kɛ ro̱lu kɛ gaatku kɛ gaatku. Bikɛ tɛ kɛ̈m mi gɔaa pieth ni kɛ bi tɛ kɛ̈m mi gɔaa kä nyiee muɔɔrä com ni kɛ bi tɛ kɛ̈m mi gɔaa. Kä com rɔɔdu kɛ cäŋ ci yiëëdu jiɛɛn. A thiec ji̱ gat kɛ ti gat ci yiëëdu jiɛɛn yiëëdu jiɛy kɛ ciöör mi gɔaa. Yiëëdu jɛ ci jiɛy cu jiɛy kɛ wun ɛnɛ. Bi duɔ̱ɔ̱r naŋ kɛ ji̱ kɛ thim bi naŋ nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Nyin wee muɔ̱ɔ̱n diaal ɛn thim bi naŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Cäŋ ɛnɛ kɛɛl ɛnɛ ciɛ bi bar. Wala telefon, wala dap, wala sama, wala ŋu, wala thurbil, wala cieŋ, wala gar, cieŋ nɛ gar ciɛ bar ji̱ kɛɛl. Bi wänä kä rɔ cieŋ kɛɛl kɛ nyin. Mi wi̱i̱ ŋuanä jiäku, bi wänä kɛ jiäku kɛɛl. Kä mi ŋuanä gɔyku, bi wä gɔyku kɛɛl. Min te thi̱n kä rɔadɛ, ti bi la naŋ ɛ kɛ. Kä rɔadɛ jɛ la duth kä ji̱. Kɛ amä gɔaa, jɛ la duth kä rɔadɛ. Kä jɛ la bun wänä ŋa bä duth lap kɛ adä. Mi la liŋ jɛ kä muɔɔr kɛn guur, la buɔt kɛ Ɛ nyɛ tuɔɔyɛ mɛ wä bɛ duɔth lap kɛ̈dä. Bi duɔth lap kɛ̈dä kɛ wä kɛ̈m bä gɔaa. Ba ku la kɛ̈kɛ. Ɛ nyɛ tuɔɔyɛ nya ŋa̱c. Ɛ nyɛ tuɔɔyɛ nu, ɛ nyɛ tuɔɔyɛ nya col. Ɔ, nya col, nya col. Col ɛ dan ilɛr mɛnɛ mɛ lɛ bi duŋ gɔaa dan. Wuru rial cuɔr wuru cɛ cɛ nɛ kɔn cɛŋ gɔaa karɛ jɛ nɛn. Cuɛ mɛ ko lɛl, cuɛ mɛ ko lɛl. Ɛ jɛn kɛ̈m bi duɔth. Ɛ run mi wi̱i̱ thil jɛ tuɔɔk kɛ ɛ nyɛ tuɔɔk mi ɛ kɛ lɛ ŋɛ nyɛ tuɔɔk mi gɔaa ŋɛ nyɛ tuɔɔk karɛ jɛ nɛn mi gɔaa mi karɛ nɛn. The same ni raan kä kɔn diaal. Ba wee nɛ caŋ kɔl kä duɔrɛ ŋa mi gɔaa. Tiɛm kɛ ni mi gɔaa mɛn Aliza look. Aliza na diaal tiɛm kɛ ni mi gɔaa. Aliza nyaŋa. Ay nya look ay Aliza. Aliza look. Ɛ nya look ara mɛn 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 mɛn. Guan mi dan ɛ wur mi cɛ kɔl lök ti gɔw ti kar nɛn. Cuɛ mi kɔl lɛl guan guan ɛ jɛ lɛl lɛn jɛ lɛl ruac nak kui̱ kɛ wä ci mi gɔaa ciɛ kɔl lɛl. Mi gɔaa mi ci lɛl ɛ ji̱n. Cu ca ji̱ ba̱ny kɛ ɛ ji̱n kɛ ran cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ ɣöö ca i̱ ba̱ny kɛ a guur cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Liɛŋä gɔaa yɛn nuɔrɛ kɛ a guur mi ca ba̱ny ji̱ cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ku ɣöö naŋ ni character duŋ guur kɛn character duŋ ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r gar maar kɛ nyimaar. Cu character ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi duɔ̱r cam. Character ciëndun cu jɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi duɔ̱r biɛ cam. Please my brother. Liŋä kä my sister. Cu kɛ ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö bi duɔ̱r cam. Käp kɛ a ciëndun kɛ ɣöö nɛnɛ bi mi gɔaa biɛ jiɛn. Cu kɛ a ciëndun cuɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä ti tëëkä ja̱a̱ni guur kä ɣöö bɛ la blast rɛy tëëkä community ci guur cɛ bi la cian kɛ ɣöö cɛ i̱ dap. Cu guur cu jakä ɣöö bɛ ciɛn kɛ ɣöö cɛ i̱ dap. Cu muɔɔr mi ci ji̱ naŋ kɛ päth bi ŋuan. Cu jakä ɣöö bɛ la ciɛn kɛ ɣöö cɛ i̱ dap. Cɛ na kul dap riɛk la bo cɛ na dap mɛc kɛlɛ. Cu la ciɛŋ kɛ ɣöö bi la bɛ la nyuɔn ji̱ naŋ ciɛm mi ci na dap riɛk ɛ cɔal jɛ di. La la nɛ la la nu ciɛm mi ci na dap wur cɔal wur gɔaa cɔal ɛ ŋa ɛ cɔal jɛ di. A lar ni ɣöö ciemɛ mɛ ci na ba̱ny. Nyɛ ŋumɛ. Nya ŋa ba wä nya gar nyamɛ gar nyamɛ a dap man gar man cɛ dap, man cɛ dap kɛ nyal a puc. Ŋa gar ŋa a gar guan cɛ dap kɛ wut a puc. A la te na nɔ kɛ ji̱. Kä la cuɔm jɛ mɛ gar kä la cuɔm la jiɔ kɛ yɛn. La la bɛ kɛ amɛ gɔaa kɛ wa ba̱ny piny bia in bia ŋa represent yɛn. Amäni ji̱n kɛ dhalak bä nyiɛ piny kä ɣöö kɛ a guur nan cɛ ba̱ny ji̱. A jɛ lar a ji̱n mɔ mi ro̱dɛ mi ba nɛn a naath nɛn kɛ ni ji̱ na guur ca yɛ ŋäc dɔ̱ŋ guur ci yiëëdɛ jiɛɛn ca yɛ nɛn guur nɛn kɛ ni puɔ̱nydu. Mɛ wi̱i̱ mi jiɛ wä cäp kä Egypt ji̱ raam ɔ kɛ kä Uganda kɛ kä Kenya kɛ kä Libya. Ŋotdɛ wɛ puɔ̱nydun wɛ puɔ̱ny ciëndun ci character ciëndun ci ŋa̱r ŋa̱r. Mɛ wi̱i̱ mi jiɛ wä cäp kä Jubɛ. Ɛ la bi wä kɔɔr na kä Jubɛ lä ti jiɛ. Bi kɛ amä gɔaa bi kɛ amä jiɛ bɛ wä ciëndun. Ciɛ te ri pany mi ci na jiɔ ŋän ga thɔan kä Nasir. Ɛ la rɔ ai ama ɛ dee mar yɛn ɛ wur in cɔal ɛ tɔr gilɛ thɔan. Ɛ dämar ai wurɛ wur pany wurɛ gar muɔr tɔr gilɛ wurɛ tɔr gilɛ thɔan ɛ wur pany ba liana. Kä dhil maar kɛ ŋa kä pan gak. Wurɛ guur ɛ wur pany. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö guur kɛ ɣöö wur in cɔal ɛ tɔr gilɛ cɛ na bany kɛ amä gɔaa cɛ cie man kɛn diaal cɛ kä represent ma raan. Dhɔaar thɔan dee diɛn miak kä duɔ̱ɔ̱rä jiɛnä bɛ mɛ gɔaa jiäk kɛ tɔr kɛ kɔɔr wur mi cɔal ɛ tɔr gilɛ. Kä ciɛn thɔan ram mi kä duɔ̱ɔ̱r kɔn jiɛ bɛ mɛ gɔaa bɛ jiɛ kɛ ciö tɔr. Kɛ ɣöö ci tɔr cɛ ciɛn thɔan kɛ liw cɛ represent. Kä cɛ ji̱ käny diaal cɛ kɛ represent. Mi a liŋ tɔɔk ɛ tɔr gilɛ tɔr gilɛ cɛ represent ji̱ käny kɛ liw. So jɛn dee lar yɛ ɣöö kɛ amä gɔaa. Tɔr gilɛ kä liw tɔr gilɛ kä liw ni puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ jɛn ci liw ni jɛn. But ciötdɛ kɛnɛ character ɛ kɛnɛ liw. Kumɛ yɛ lɛr kɛ Nasir. Ka la rɛy nuɔrɛ kɛ liw. Ɛ tɔr gilɛ. Liw ɛ te wi̱cɛ nhial kärɛ wi̱cɛ gɔl piny nɛ. Liw ɛ te wi̱cɛ nhial nɛ kɛ ciö Nasir. So in dee lar yɛ wä nɛ lap ni kɛ amä gɔaa. Ciëndun lap ni mi̱i̱r wä mä gɔaa kä ji̱ cië kä guur kɛnɛ muɔɔr. Thank you and God bless you.